Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a hiai ka kiang a tu na muh leh na theih pah uh ka gingta, amah ahihleh 2022 MLA election om hun a intending MLA candidate ding ahi a, amah hiai Churachandpur constituency sunga hong ki candidate di ahi a. Heutupa James Khuma Hauzel ahi a. Amah toh tuni'n a gam leh nam toh kisai bang ahihkeileh bangziak a MLA hih ding hon lunggulh a chihte theih uthuai tampi om ahihman in a houlimpihna i nei ding a. Hiai dan a intending MLA candidate tuamtuam i neihte kha houlimpihna a ban ah leng mi tuamtuam i neihte hon kinei tou zel di ahi a. Huaite apan in a entute'n a kua a hoih dia, hiai vote leng a i gam leh nam bawl dik ding ahi i chihte kha i lungsim a i nei ding a, amaute thugen khiakte ngaikhia in a MLA ding a kua hoih ding, i gam leh nam zun taktak ding, kua hong kisa ding ahi a chihte hiai houlimnate tungtawn a ana enkhia, ana ngaikhe chiat din leng i kizasak in a i kitheisak a, tuin a heutupa toh houlimna i nei ngal di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a na tungah kipahthu kon gen aw heutupa. A masapen dingin a nang kha a tamzaw in a i hon theih chiang semna dingin a maw, na family background bang saulou in a non gen thei diam? Kei ka hih leh na hon theih mah bang bawk un a James Khuma Hauzel ka hi a. Ka zi min ahihleh Haumuanching ahi a. Amah kha Adi nam ahi a, Arunachal a maw. Amau ahihleh Adi te leh Arunachal a Christian masapen te ahi ua. Adi min ahihleh Ingborang ahi a. Grace Bible College a a hong kai lai in a Lamka ah, huai a kou kithei a, huai tungtawn a koute leh tuni a nupa Pathian in a hon bawl a. Tun a koute ka nih un a Pathian in a tapa nih in hon vualzawl a, a upa pen kha kum 11 ahi a. Samuel Lalbawi Hauzel ahi a, a nihna pen kum 9 Gabriel Mungbawi Hauzel ahi a. Huai ban ah ka pa ahihleh Haukung Hauzel, nidang a YPA General President ana hi sek maw. Huaichiang ka nu pen Denghnun ahi a, amaute leh a sepna uh government a kipat a pension tuak ta ua. Kou ahihleh tun a Pumkhothong Street, PKT Street ah, Central Lamka ka teng lel lel uh. Aw. Nang kha kon theih dan in a missionary bang a leh ana kuan kha chih khong maw, na lai kigelh khenkhat ka simna apan in a, missionary bang a leh gam tuamtuam khong leh ana tawn kha dan in a kon thei a maw. Huai hi in a, huan a den in a na gen a, GBC bang a leh Bible ana sin kha maw. Chia Bible student khong hi uh ban ah missionary background apan a bangchidan a MLA hih hong lunggulh na hia leh? Nidang in a ka background neu khat kon gen zek lai dia maw. Ka biodata dan deuh leh mai dia, huai kha mipi theih din leh poimoh ka sa a. GBC a BTh ka zou a. Huai khit in a lecturer in a GBC mah khonung in a Saiyak ah ka va kuan a. Huai MA ka va zil lai. MA ka va zoh in a GBC a lecturer in a kum khat khong ka va pang nawn a maw. Huai khit in a Hornbill khong a bang leng, Hornbill Cable Network bang leng kum khat sung speaker dan in ka pang a, huai ban Angels Vision bang a leng speaker in ka na pang kha a. Huai ban a all over India mission promoter dan in a kum khat na ka sem a. India khopi tengteng, capital tengteng tawn suak vek hi mai. North East bang a leh, i chia capital tengteng tawn suak a, i chia saptuam makaite, synod level khong a makaite khong bang kimupina, i chia na ka na kizang a. Huai ban a Sikkim leh Darjeeling a maw. Huai kum 2 sung volunteer in a, Pathian muanna in a, ka nupa un a, ta ka neih ma un a, ka va sem ua. Huai khit in a China ah kum 10 sung volunteer mai in a ka va sem ua. Ka tapa upa pen kha China piang ahi a, a nihna pen kha Thailand a piang a. Huchiin a Fiji khong, Samoa, huai ban ah Hong Kong, Indonesia, Thailand maw, Malaysia, chihte khong bang, mun tuamtuamte bang a leng, huchiin a Pathian nasepna toh kisai in a ka na zin kual sek uh ahi. Mi tampi takte'n a, Nang politics a nong lunglut mawk a hon chi ua. Ahihkeileh bang a, hiai society khong a kizatna nei masak ngai lou hia, khotang a ding in hon chi ua maw. Ka dawnna chu. Ken nidang tua ka gen teng kia leh hilou, nidang in a, hiai a Lamka khosung mahmah bang leng inn lut in a. Ken chu i vei kha, salam kia hilou, khalam tanpha kivei ei chu mi sate maw. Huaiziak a inn lut in a, hichi'n a kum nih kum thum khong bang, counseling khong, drugs addict te khong, ka neihpih sek ahi. Huai kha social work hilou hia ka chi maw ken chu. A YPA na se va sem kei leh leh. Huai teng mipi a dia i nasepna. Pathian nasepna chih kha mipi a dia nasepna. Social work hi chu. Huai ban a, huai tengteng bang leh loh neilou na. Ki volunteer ngen dan in a ken chu ka sem a. Singtang lam bang a leng, ei mite omna khoteng chih chu heutute nungzui in a, chi'n a Pathian thu gen in ka na vak suak ahi. Hiai tengteng bang leh ken chu ka muhdan in a, YPA te nasep ka zahtak, a hoih mahmah. Huai kawmkal in a, kei nasep leh amaute sang a social work ahihlouhna om tuanlou. Hiai mu ing a. Maw. Huaiziak a, huai kha ka background ahi a. Mun tuamtuam, gam tuamtuam leh mipite panpih ei chu i va sawm. Social work ei chu. Khalam nasepna chih kha diktak a maw. Huaiziak a, politics a, bangziak a mi politics a i lut leh chu mipite itna taktak nei mi hi ngai. Veina taktak nei mi hi ngai maw. Huaiziak a, kei leh mipite veina taktak nei, mipite hoih di i deih ziak a Pathian thu a leng ana kilunglut ei chu. Ken chu pianthakna tan kha a lunglut lou kei chu. I society kikhek di chu ka lunglut maw. Tu'n a mun dang a i va kuan khia a, Pathian thu i va gen a, China khong bang a i va lut a. Ahihleh, kou gam chu Christian gam vek ka hi ta uh kichi maw. 100% Christian kichi. Hileh a taktak a i society a hong muh di uh kha kilau ei chu. Hong mu leh uh, i politics uh siat dan khong mu leh uh kha. E khai. Zumhuai lou di. Ei a dia maw. I maisan mai, zou mai leh kilawm ei chu. Christian hi a ut lai bang leh, hong ut lou thak leh kilawm ei, khopa khai. I politics uh, i society uh sia ei chu. Huaiziak a, bang a, Pathian mission nasepna chih kha bang a. A tup leh a ngim pen tak chu discipling the nation chih chu. Maw. Not only individual, individual kia hilou a. A nam pumpi, a mipi pumpite kha Jesu Khrist nungzui suahsak di chih chu. Ei lak a chu, ei mimal a Jesu Khrist lal leh hondampa kisa. Hilele a nam dan a kha, ahihkeileh a society, ahihkeileh a political situation, chih mai ni, system a, huai kha Jesu Khrist nungzui hihna lang lou ei chu. Huaiziak a, ei kha mission in a tup leh ngim pen, discipling the nation. Huai pen kha ei lak a om nailou. Only individual discipleship chih leh i theihsiamna ding in a maw. Huai tan om lel in chin, huaiziak a, ken chu a tung a politics a leng hong lut sawm lou kei chu. A diktak a gen a maw. Huai Pathian thu tungtawn a, genna tungtawn a i chia, i society kha transformation chih mai ni, kikhek danglamna kha ana kilamen sak in. Hilele huai i lamet dan a kha om ngei mahmah lou ei chu. Pulpit a thu kigen, bil langkhat lam a za, langkhat lam a pawt nawn. Huai toh kibang lel ei chu. Maw, ahihleh mission field a i va lut a kha bang ahi chih leh. Huai gam ngialte ka va ve a va kilut ei chu. Gal a kipat a gen a kha, huaite Christian hong suak ngeingei lou di uh. Maw, ei mahmah a field a i va kuan a i va gen ngai. Ahihleh pulpit a kipat a i chia tangkou pen kha a phatuam kei ka chi kei. Hilele, huai kia hun lou chih kha ka mu chian lou ta maw, tun chu. Huaiziak a, i society a siatna taktak kia ta leh politics ei chu. Maw. Ken chu a field a omte, chih mai ni a politician te a dia thu gen gen kei chu. Ahihleh amau a sem suak hi tuni'n a. Kei muhdan a kha kisem suak lou ei chu. Maw. Huaiziak a kha i sep suak ngai ta. A field a omte la sem khe tuan lou. Maw, ahihleh, a gente'n a, a dik lampi theite'n a, huaite'n a, a field a i va lut ngai ta hilou hia chi kei chu. Lou maw. Kua hiam khat a kipat khiak ngai voi. I society kikhekna dia, i politics kikhekna dia. Dena ka gen bang, i society a siatna kha en vengveng leh, i political system uh, ahihkeileh, I politics sai dan uh a dik lou ziak, i value system uh, mipite i kimakaih dan uh maw, a dik nawn lou ziak e chu. Example a, tekhinna na, bangchibang a kam zong di, bangchibang a kam mu di, chih khong maimai bang leh, en ta leh. A dik lou tak a kam mu sawmna maw. Ahihkeileh sum tungtawn a. Huaite maimai a kipat a leh kha, i paidan uh dik lou. Politics bang leh sekhin vek maw, dan a kimu ei chu. Christian diktakte va kigolna ding dan leh kimu lou. Huai a kipat in a i society siat dan kimu ei chu. Kuamah leh mi dik leh mi hoih kitawm lut ngam nawn lou. Bawl dik zaw leh bawl dik zaw ding dan leh kithei nawn lou. Huai in kha i society siat dan hon musak. I society i bawl hoih kei leh bangchibang a i Christian hinkhua kilang thei di. Huaiziak a discipling the nation, huai mission sutzopna dan a ken. Hiai a hong lut kei chu tua kha politics fulfill a. Huai ban a ka gen bel uh nawn ta. Setan in a kha tua kha i society, i politics kha se mahmah. Huai pen kha a kibawl hoih khak di kha lau ei chu. Hong kibawl hoih ngeingei leh kha Christian gam bang tuk a kha ki om di chu. Huai pen kha Setan in mu kilkel in chin huaiziak a a dal theih tawp a hon dal. Ahihleh, huai pen chu gam mial ei chu, gam mial diktak maw. Ahihleh huai a ken, hiai a, Pathian deihna bang a, i politics kha kikhek danglamna poimoh ta. I value system te uh khek danglam hong ngai ta. I value system uh dik nawn lou chu, huai kha kikhek danglam ngai ta. Huai ngai poimohna pen a tua kha politics a hong tawm lut kei chu. Ahihleh tua na gente kha, a dik mah, kikhekna i chi chiat a maw, a kuakua in a. Huai hi na nang bang MLA ching hi lechin, bang lam a kikhekna, tua dan a bangchibang a pan hon la di na hia leh? Pan ka lakna di masa pen chu bang a, a dik a ding di. Dinkip di. Ken kha tua kong lut a kha, dinkipna hoihtak neisa hong lut kei chu. Kum 25 lam, Pathian thu na zui tai nga, mun teng gam teng a, communist gam a, kum 10 lam bang ka na om ta a. Hilele, Jesu Khrist in a lampi a hon theisak pen kha, i politics a dia suahtakna, dinkipna pen, poimoh pen ahi chih ka mu chian a maw. Huaiziakin a, ken chu tua kha hong dinpih nei kei chu. Bang ahia chih leh, ideology kiptak nei a hong ding kei chu, huai chu. Bang a, Christian Democratic ideology pansan a kha, i gam i nam sung kipi poimoh ahi. Huai kha taisan lou di, nusia lou di, dinpih di. Mosi en di uh. Mosi in kha bang a, tuipi san a mite kanpih ahi chu. A kanpih pen kha a nasep hat ziak hia hilou. Maw, hilele aman a dinkipna hoihtak ana neih ziak a kha, huai tungtawn a a mite tuipi san kanpih ahi huai. Tuni a i politician tampi tak ten ken ka na muhdan a kha, bang a dinkipna uh, bang a ideology uh. Ken thei zou lou kei chu. Sum maw ideology uh. Huai bang ahihna maw. Nang kha na lunglutna, i chi hiam MLA ding di ka hi na chihna kha, bangchik hun khong apan a na lungsim hiai bang a, i MLA tuh ding na hi chih kitheihna na nei a leh tupna maw. Bangchik hun khong ahi dia? Sawt ta hia? Chih chu, kei mimal tak a hong lut sawm hi pah lou kei chu. Tekhinna na, ken tua candidate te laklak a kha, en vengveng ken leh study kei chu, mi leh dong. Politician, Pathian deihna bang a hon pitu ka muan tak om leh chu, hong din sawm lou kei chu. Okay. Hilele a om lou ahih ziak a, poimoh ka sak ziak a, khat chu ginna a i lut a ngai hi maw. Chia hong lut kei chu. Khenkhatte kha, candidate te ka et chiang a, khenkhatte chu hoih maithei ka sakte bang leh against Zomi khong hong pau. Maw. Ken chu nam makai dia chu against Zomi khong i pau ni lou. Maw. Zomi pen kha i hihna i paih thei nawn lou chin. Paihte i hihna bang leh kei Paihte kei ziak Paihte dan khong kigen khon mai dia. Ei lak a chu nam tuamtuam om mai. Ahihkeileh Paihte interest kia ka va play di chi nai lou na maw. A Zomi context a ei Paihte hihna hong pau maimai ka hi. Ahihleh kei Paihte ka, ka Paihte hihna leh ka let kip di, ka nam leh ka it di. Huai kawmkal a A Zomi bang leh, huai toh, i hihna pen, i nomenclature chiang a, huai pen kha. Huai leh Pathian hon piak bang ka ngaihtuah ken chu maw. Huaite bang gen siat ding a ka ngaihtuah kei. Huai ban ah, ka ngaihtuah nawn chu bang ahia chih leh. I gam leh i nam in a poimoh pen chu bang ahia chih leh. Khut siangthou ahi chu ana buah nailou. Tuni a kong tina ziak bang ziak ahia chih leh. Ka khut kha. Nek gukna, tak gukna, ahihkeileh numeite a thangtatna na buah nailou chu. Bangchituk in a qualified in a, bangchituk in a milian hi in a sum leh pai hau leh leh. Hiai a khut buahte, i theihsate, i tel ching nawn ngeingei leh chu. A ngei mah kisuang nawn de chu. Ui na luang mah ne ki ka chih tawng kibang de maw. Huai leh kha i gam leh nam in a poimoh pen chu bang ahia chih leh. Mi chitak. Dinkipna nei, maw. Hangsan di, maw. Tuni a tribal right khong bang leh bang ziak ahia chih leh. I dinkip ngam lam ngam lou ziak ahi voi. A dinkip ngam mi khat kipoimoh chu. Hilou maw. Ken chu ka chih kha. I tribal right khong bang ziak a dinpih ngam lou di. Pathian hon piak ahi ve leh. Hilou maw. I pi, i pu, a kipat a hiai gamte khong Pathian hon piak sate. Pathian hon piak leh chu, Pathian a ding in a, Pathian in a, ei a dia hon piak hon vualzawl sate chu, i dinpih ngam di. Ken chu ka chi mai, ka dinpih leh Pathian hon panpih di ka chi mai. Bang ziak a hon panpih lou di, amah hon piak ahi ve leh. Hilou maw. Tua huai khong sang maimai, development fund chih khong maimai. Ngai poimoh zaw a. Om hileh, i patna chiang om a, huai kha ken chu. Huchi maimai te kha. Gam leh nam makaitu hi ken guta hi lou hia ka chi mai a maw. Ahihkeileh, mi duhgawl. Politician leh hilou in a, bang a businessman hi mai lou maw ka chi. Politician taktak kipoimoh chu tua kha. Hiai bang ahihna hong kisa tou tua kha ding di hita, tuni a bang leh hiai puang khita hi a. Huai ahihna bang a na manifesto maw, na tup leh ngimte bangbang khong ahi dia leh MLA na hihna ding a maw. Den a ka gen, ka ngaih poimoh pen chu i political value system uh kha khek di. Maw, mipite lungsim dik a kikhek danglam hun ta. Tuni a politics i muhsiatna ziak bang ziak ahia chih leh, a mi hoih omlou ziak ahi chu. Mipite'n a mi di i deih zong omlou ahi voi. Huaiziak a politics kha sia bang kimu ahi chu. Hileh mi hoih hong om ngeingei leh kha. Politics a leh tua ka lunglut kei chihte kha hong lunglut deuh chu. Tuni a lunglut loute bang leh ka et et chiang kha. Mi hoihte hi tangpi uh chu. A hoihlou deihloute maw. Huaiziak a lunglut lou hi tou chu. Mahatma Gandhi te khong politics na sewa bang a. Maw, mi hoih ei chu maw. Mite zahtak ei chu nga. Huai hun a chu mite leh lunglut uh chu. People movement ana om ei chu. Huchi di khop a politician omlou ta chu sum kei mai, sum kei mai maw. Huai kha ka ngaih poimoh pen huaiziak a. Ken chu political value system, i society uh bawl hoihna di huai pen kha ka lung. Mipi, mihing bawl hoih chu poimoh pen kha. I gam, i nam khantouh taktak na dia bang a poimoh. Development fund hi maw lou huai. Mihing kibawl hoih chu poimoh pen. Masa pen a. Ahihleh i gam, i nam khantouh taktak na dia bang a poimoh chu. Chihtakna, muanhuaina, kuhkalna, ginna, taimakna i chihte khong. Huaite kha i gam khantouh taktak na dia huai. Ken ka muhdan a maw. Hiai development fund te a poimoh kei chi kei. Hileh huaite chu hon panpihtu di hileh lai chu. Huai kha ken kha mipite sinsak di. Huai dia, ken chu ka chi kha politician te khong bang leh bang a. Mipite kha a dik lampi zui dia, hon inspire deuh. Maw, hon hasuan thei deuh. Maw, diktat di, siangthou di, taima di. Maw, huai dia kha, Pathian lau di, Pathian deihna bang, thupi pen a koih dia. Politician te kha, eite huai dia, hon inspire deuh, hon makai deuh. Huai kha, ka ut pen, ka tup pen, chin. Tua chu politician khenkhatte bang, bang a corrupt dia hon inspire zaw hileh kilawm maw. Huai kha chu i nam siatna pen. Huai kha ngaih thupi pen a nei di. A ban a bang a law and order maw. Gamsung law and order kha ka ngai poimoh pen a. Law and order hoih peuhmah leh kha. Bangtan in ka bawl zou di chu ka thei kei. Kei mi khat chauh chu ken ka bawl zou vek lou di chih leh ka thei. Hileh ka hih theih tantan a ka hong bawl di kei chu. Bawl hoih di. Huai ban a basic necessity maw. Water, tui, electricity. Huai lampi te pen kha ngai poimoh pen a nei di kei chu. Maw ken chu. Huai pen mi dan a kei chu. Political promise a din ut te hilou. Tuailai tengteng, na kon pe vek di. Chi dan deuh khat te kha, kei ka sai hilou in chin maw. Ahihkeileh, Sixth Schedule kon pe di. Ahihkeileh, kha 6 sung in a Sixth Schedule na mu di uh chi dan deuh te. Huai dan deuh a political promise kha ken neilou di. Bangmah neilou di. Ken bang chu ka kiang a mi hong pai uh chu. Hiai na hon sepsak hian kam non pe diam chu. Kei MLA pa kam pe thei tu di kei lou. Huai kam pe tu di department om ve le. Huai kam om leh na qualification dungzui hong pai lai chin huai. Na chin nak leh, huai kha kam nang mai di nei maw. Huchi dan te kha ka ngai poimoh dia. Huai ban ah ngai poimoh di tampi tak om a. Thil hiai pen kha ka ngai poimoh pen di chih theih leh omlou. A ziak chu priority piak, a kibang a piak di kha tam lua maw. Huaiziak a ken chu holistic approach bawl di kei chu. Tehkhin a tua ka gente ban ah drugs addict te ngaihtuah di. Hiai lam gei khong a, lampi gei khong a. Dim a dim uh nidang a i muh ngei nawn lou te, ken chu huaite bang chu khopi sung na na chu restricted area hon puang di kei chu. Ka hih thei a leh. I don't promise, chih kha na theih masak uh mipite'n leh kon deih a. Ka hih thei a leh chih thu ahi chu maw. Huai lai na a gen phapha na a hih tuan kei non chih tu chu kideih lou. Hileh, MLA taktak hileh, huai power ka nei a leh, ka chi leh, huai na theisiam lou. Huai power om a, fund om a, thil teng om a leh, maw. Ka sep khiak ut te, ka gen na hileh leng chin hi. Ka promise chu hilou chih na theih di uh. Hileh theih tawp suah hiaite kha, sep khiak hong sawm di. Restricted area hong puang di. Hilele amau kha itna toh, amaute gamtat theihna di chiang chu kipe di maw. Hileh khopi sung chu hahsiang di maw. Huai ban ah a drugs zuakte kha, hithei dan a huaite chu zuaksak lou, a mat sawm di, pan hong kila di, mat hong kisawm di chu. Huai ban ah rehab center maw. Tua i neihte sang mahleh hoih zaw government funding tungtawn khong ngaihtuah chia. Psychologist te khong, huai chia Narcotic Anonymous, huai chia, bang a Alcoholic Anonymous, huaite bang leh a taktak a dia kha, suahtakna dia phatuam mai chu, huaite toh Christian value toh maw, kikalh lou a, huaite paipih a, huchia, hoihtak a bang a clinic khong maw, huaite khong ngaihtuah a, huchia rehab center piching mahmah khat khong, ka bawl ut mahmah, bawl thei hileh. Huai khong ka lungsim a, chu, ei lak a drugs kha, addict kha, problem mahmah maw. Huaite khong ka ngai poimoh dia, huai chia, tuailaite kha ken ka ngaihtuah dan in a, training pe ut kei chu. Amau leh amau kitou leh thei dia maw, ne zon. A ziak chu a poimoh mahmah, ei lak a sumdawnna te khong, ei mi na kha ki control nawn lou, namdangte hong lut uh, tua kha ngaihtuah deuh, Tedim Road a, sumdawnna mun pui teng, namdangte hon luah dum toh. Hiaite bang chu ken chu ngai poimoh mahmah di kei ve. Huaiziak kha tuailaite train di, maw, entrepreneurship lam hah bawl di. Government job kia huaite kha chu, ken chu the last generation te kingakna ka chi ta mai. Kei bang chu ut se lou kei chu nawn a government job te khong. A ziak chu government a kidepend na maimai chu huaite kha. Ei leh ei sep suah sawm di. Huai chia namdangte khek zou, khek zou dia kha. Training bawl di. Loan a piak ngai leh pe di. Om a leh ka chi tu maw. Dena ka gen a thei tu om a leh. Hilele huaite kha a taima dite maw. Assurance a, i chia. Tehkhin a nang lak 10 nei kei ba. Nang lak 10 nei chin a. Namdang khat in lak 10 nei chu. Business hon pan ta na chu. Amah, namdang khat in a, zing dak 5 kipat a, dak 8 tan khong na hon sem. Nang, dak 9 kipat a, nang pat a, dak 4 tan na sem leh, tua lohching zaw dia. Gen ngai lou a, hiai lohching zaw dia chu. Huaiziak kha, i nam leh gam khantouhna dia kha, a sum kia poimoh leh, taimakna te kha. Chihtakna te chu poimoh kha. Huaite kha ken tuailaite hon train di kei chu. Ka tup dan a, ka hih thei leh maw. A resource ka nei a, a power om a leh maw, kidaihna kha leh. Huchia kha, amau a startup te, business startup, entrepreneurship maw. Huai lam kha hong uang bawl leh ken maw. A ziak chu ken ka nei last generation, government job focus. New generation, business, private enterprise focus a i pai uh ngai ta. Huai kha ka muh dan hi chin. Huai ban ah, a dangte khong, ken chu ka ngai poimoh chu, khopi hahsiang khong ei chu ka lunglutna kha. Maw, khopi bang, en deuh, Lamka khopi bang, ni ta nin maw, ki huai. Ken chu ka ngaihtuah dan a, signboard khong bang hoihtak in tak in a maw. Painting khong bang, i painting theihna mun a, painting a, electric post maimai bang leh, painting leh nalh lou tuam de chu. Dustbin bang leh, maw, a koih theihna mun mun a koih in a, huai chia zun in i chihte khong bang maw. A koih theihna di mun mun a koih di. Tua bazar hi huai zun thakna di leh omlou khop a chia om maw. Huchi neuhneuh te, sum tampi leh ngailou a hahsiang thei chu maw. Ahihleh khopi hahsiang, a khu vet vut te khong bang leh bangchidan a, zingkal teng a, a mun phiattu dite bang ngaihtuah di maw. Huchi bang khong kha ken chu ka lunglutna ahi a. Mi et dia leh kilawm di. Siangthouna kha maw. Sum tampi leh ngailou di chu huai dia kha maw. Huaite khong ka ngai poimoh, huai chiang in a, Bang a sport complex, huai PTC, PT. PT Sports Complex. PT Sport Complex bang. Lou pa dim. Ken chu huaite khong bang ngai poimoh di ken chu. Phuah hoih di. Huai ban ah, Khuga Dam khong bang ngaihtuah di. Electric produce theilou maw. Bang ziak a chih hoihtak hon sui di ken chu. Huai khan a, ban ah, maban ah, huai electric produce thei dia lampi om diam chih bang ngaihtuah di. Huai chu, I cannot promise. National, state level, national, international level tanpha funding om thei diam chih bang leng ngaihtuah di maw. Huai chia tua tui neihte bang, Khuga Dam a kipat tui hong luang khete bang. A ni chia ni nom ei chu. Huaite khong bang ziak a. Koi mun a. Maw. A pipe khek a ngai leh huaite khek hong sawm di kei chu ken maw. Huaite khong ka panlakna di chu, huai chia ka ngaih poimoh nawn mahmah di chu public library. Hoihtak, affordable. A fee tampi leh hilou, mipi tengteng in a ut tengteng, student tengteng kha, a zat theih uh public library maw. Siam huai lam, education lam kha hong ngai poimoh ding a. Huai ban ah, government school phuah phat kha ken chu ka lunglutna mahmah ahi a. Huai bang leh, a semtu diktakte'n hong sep di uh chih khong maw. Huai ban ah, CCTV te khong zan khong bang in a leng, bang a khopi a poimohna munmun te a bulh di maw. Huai chiang a zan a night duty police te khong bang leng omsak theih didan lampi hon ngaihtuah di kei chu. A ziak chu zan kha tuni a i khopi sung siatna te ngaihtuah tuah leh chin zan hun ahi chu. Maw, zan hun. Huai kha duty a kidaih police force om ngai chu. Huai dia kha panlak theihna dan a pan hong la di maw. Huai chia government buh zem i chihte khong ken chu kingakna dia zat lou ni, ei leh ei kitoudelhna dia, zang dia, kitrain di maw. Huai kha ka poimoh mahmah, ngaih mahmah, huai ban ah healthcare i chih bang a hospital phuah hoih maw. Huai ban ah a qualified nurse, a duty te bang leh ken check di kei chu. Ka check thei leh chu. Kei power ahi nak leh. Hiai nu huai pa a qualified taktak na hia. Qualified lou te chu damlou kemsak lou di mai. Huchi dan deuh khat a kha pan hong la di maw. Huai chia a poimoh mahmah, then again, tribal right i chih kha. Ken chu huai chu sum crore, sum in a lei zou lou ahi ka chi mai a maw. China bang a, a gen sek ua, a nam a it dan uh, a gam a it dan uh kha. Inch khat leh a duty om ahi chi tel uh bel. A vengtu om ahi chi chu. Huchi khop a min a gam nam uh it uh maw. In, tehkhinna na, min inch khat ziak a kha, gam leh nam te, ahihkeileh nation te, ana kidou uh chu maw. Ana kidouna kha, gam inch khat kitu uh chu. Huai gam khat ziak, gam inch khat ziak a sisan uh ana suah ngam uh. A value kha i theilou ziak a diam, ei lak a. I right i chihte khong, sisan a lei ngai voi. Sum in a lei zou theilou voi. Crore 10, crore 100 in lei theilou voi. Huai pen kha a manphat dan i thei di chu. Khatvei man suah leh, huai mu kik nawn di. Sisan hon ngai ta di. Maw. Huai a kha tuni a ei te na leh huai i humbit di chu. Huai sum maimai khong ziak a, inch khat zuak ngam di. Ken chu ka zuak ngam kei di. Maw. Development fund khat leh hong lut kei leh leh, ken chu poisa lou zaw di kei chu. Hiai, eite develop lou in ei zalen takin om, i gam i nam te humbit in a huchiin om leh poisa lou zaw kei chu. Maw, development sang a ken chu, huai chu priority first kha khe lou, no surrender mai huai chu maw. Huai na theihna di un a, bang ziak a kei huai bang hong ding ngam di, ka ding ngam di, ding ngam lou na ziak, ka ding ngam taktak na diam. Hiai van hong zuak kei chu ken. Tua Lamka kha dawr li nei kei chu. Maw, wholesale dawr vaite va zuak bangbang. Dawr thum ahi a, huai ka koih. Khat a chu second hand ka zuak kei maw. Ken mi nga hong employ kei chu. Hiai bangbang leh, kei sep suah ka employ ve kei chu. Maw, nekgukna sum hilou a. Huaiziak a ken chu, nang pa, khenkhat te'n hon sit maithei uh, ka chi a. Million pipi hong kicandidate, sum hau pipi crore a nang ka chi a. Nang bang ziak a hong kicandidate hon sit maithei uh maw. Bang e ka zumna di kei. Kei sep suah, hiai dawr li hong nga. Maw. Huai ma, ka nek duk guatna khat leh omlou a. I mi i sate mi nga employ nga. Sepna di pia nga. Ka khut siangthou pen. Amau sang leh bang e ka qualify zawk lou na. Maw. Bang e ka kizumpih ding. Huaiziak a ken amau sang ka qualify zawk lou na theilou kei chu. A sum te uh, tuni a vote hon zan na dia zat te uh sum te uh koi a kipat e. Ken, ka sep suah sa khou, kai zen a ka sep suah sa ken, vote hon zong kei chu. Huaiziak a hiai tribal right i chihte khong, khatvei ka dawr ua kha, Imphal a kipat a namdang te chi mai ni. A nam chu i gen khol kei dia. A nam simmohna khong bat kha kila maw. Huai suk min siat kuamah ki ut lou e chu. Hong pia hon supply zia, truck neu di mah hon pia. A hoih kia, quality hoih kia hon pen chu. Pe zel. Dawr hong tu chiang a, supplier leh kihau lou nailou chu. Ahihleh khatvei kha, a hoih khollou hon pia chu. Ahihleh, ka et vengveng chiang kha, 10,000 lam, ka manna di hi maw. Tawi kik aw chu. Pai kik sa. Thang a thang pai chu. Tu ban hon supply nawn lou di ka hi. Imphal a leh nong hoh hun om maithei. Lampi a leh hon dal thei kei hon chi maw. Ahihleh ken ka dawnna chu bang. Manipur pen nang a ken a sa hia. Nang mipa non supply nawn kei leh chin leh. Pathian kha lampi kei a dia hon sak thei. Maw. Kei chu ka ginna chin. Pathian in a lampi hon khak, a dik a i dinna lampi hon khak leh ken chu lau di tei lou. Lampi dang Pathian hon sak nawn, i dinna dikna ta leh maw. Ahihleh. Hon supply nawn lou bang. Kon van leh kon pe nawn kei di chi. Ahihleh. Ni thum ni li nung a kha hon phone nawn chin. Brother. Hiai van thak ka nei na deih nawn diam. Hong pai hong la in. Mi tampi te leh chu huai case a kha. Huai pa kiang a, oh, ana kun khin ta deuh. Mahajon sahab, Mahajon sahab ana chi. Ai, Mahajon sahab in kha, hon tal kai di ut dandan. Tua politician tampi tak leh huchi maimai diam ka chihna chiang. Kei chu chia kha om lou di kei chu. Tua bang chu van sia hon pe ngam nawn lou chu. I right, i privilege, i dikna te, i dinpih ngam a leh, miten leh hon zahtak pan lou chu. Mi tampi tak te kha tua kikun pah in, "Yes sir, yes sir," chi maimah. "Yes sir," i chih hun lou, "No way sir," i chih hun lou de chu. "This is my right, this is my privilege. I cannot sacrifice. No way sir." Sir chu hi tou, but no way sir. Namdang te khut a hiai zu ziak, zu zuak ziak a bangzah lut a, a crore a sim lut di'n ka ngaihtuah. Zu sia zon bang leh kitam ei chu. Ahihleh, ken kha zu kha hoihsa zenzen lou. Ka tate kia leh zu dawn di kha encourage ngei lou kei chu. Hilele zu i chih kha kham theih thil in ka ngaihtuah kei a. Tekhinna kei bang leh, ahihleh government in a kham di a chih leh chu ken leh huai chu ka zui di. Manipur as a government representative a maw. Huai chih leh chu huai dan a kha kipai di, huai chu kinial ngam lou di. Hilele as a private citizen a kon gen dia. Ken chu ka ngaihdan a kha. Dawn thouthou hia leh. Maw, ei mi mai in a zu dawr bawl di. A siangthou. Area koi lak hiam a koih mai di. A business, a economic perspective a et leh kha, a crore a sumte kha, ei mi khut a lutsak di. Huai chu ka tup dan ahi ve. Huai ban a, khopi khong a, China khopi first tier, Hong Kong chih khong, Shanghai, bang a, Guangzhou chih khong, ahihkeileh Thailand khopi tuamtuam te khong bang leh ka na khat pha ta maw, ka na teng ta. Amau chu supermarket a khai chia, cold drinks khong toh koih khawm huai chu. Huai koih khawm un chin huai kha, en leh va kimumu va kidawn tuan lou ei chu. A dawn lou di leh chu dawn tuan lou ei chu zu i chih khong. A huai kha, hilele, amau leh chia open tak a zuak un hilele, a huai pen kha, a kham pen uh bang pen sung uh bang ahia chih leh, zu kham siat a buaina bawl. Huai te chu kham kha. Ken leh huai dan policy te khong kha apply theih dan lampi om leh ka zong dia. Zu kham sia buaina bawl te kha chu kham bikbek di. Huai dan in kha pai thei leh. Huai dan a i culture uh kha khek danglam ngai ta. Hileh tua ka gen bang a, zu hoih mah zuaksak di. Ei mi mai in a huai a sumte pen lak lut di. Building a om a leh leh ei mi mah building hong di. Huai kha ken chu ka deih. Party toh kisai in a, nang political party tup tuam hiai ka zom dek chih khong nei hia? Tua politics a kong lunglut na pen chu bang ahia chih leh, party agenda lunglut lou kei chu. Okay. A party pen kha ka lunglut nailou chin. I mi sate tua, i gente maw. Huai tengteng bawl hoih i ut ziak a hong kilunglut ei chu. Maw. Huai ziak a, tekhinna BJP bang party zom leh, mi na kha huai toh hon, a siangthouna kei ka tup leh ka ngim a siangthouna khan liahphuh vek di. Congress party zom leh huai kha siangthouna mu kha di maw. Huai kha ken deih lou kei chu. Huai ziak a ken chu, en a tup leh ngim kinei in chin. Political ideology kiptak kinei, Christian perspective a. Huai ban a i tribal right humbit di chihte khong, gamsung phuaphat di chihte khong den a i gente maw. Huai chiang Christian value sacrifice lou himhim di chihte kha, huai te kha ka dinpih ahi ziak a kha. Huai tungtawn a ken mipite zoh sawm kei chu. Party hatna ziak a, party power a kha, mi vote zon ut lou kei chu. Vote zon sawm lou maw. Huai ei issue i lungtang a, i ngaih poimoh mahmah thilte. Huaite tangtun utna ziak a kei hong ding kei chu. Na theisiam e. Huai tungtawn a ken chu chin sawm di. Huai kha Pathian deihdan ahi ziak a. Pathian deihdan a ka chin sawm di. Huai Pathian deihdan pen kha pel a kei pai sawm lou. Te hilele tekhinna in a hong ching ta di independent a maw. Hong ching bang hita leng. Ahihleh huai chu party te'n hon bawh mai di ua. Huai political weight kina de ta di chu. Huai chiang a, ken chu tekhinna BJP bang hita leh. For example, ken chu ka stand di chu bang ahia chih leh, nou party ka zop dia leh, a masa pen in a. A chu a ruling party toh ka kizop kha advantage tampi om chu maw. Partnership, i kizop kei leh partnership tang kha pai thei chu. A ziak chu a ruling te'n kha thil hithei tampi nei maw. Huai chu kithei chu. Ahihleh, huaite toh bang chi di. Partnership ahihkeileh, party zop hita leh. Ken chu BJP toh i sep khawm dia leh. Hiai Churachandpur constituency kha Christian gam ahi a. Huaiziakin a campaign, party campaign ahihkeileh meeting, political meeting in a him dek leh. Vai Pathian a lut thei lou leh. Symbol. Huai banah kei Christian kei ziak a, huai orange color maw. Sekhum rong te, ken silh theilou di. Leh ka mi ka sa te'n a silh theilou di. Huai na theihsiam di uh. Huaite, hiai kha example ka gen maimai a. Huaite, non lemsak peuh leh, noute toh i sem khawm thei di uh, chi chauh di. Huaite ka sacrifice ngai leh chu, no way, I'll not join your party. Ei lak kha, election om peuhmah chiang kha, dina i gen khak sum khong kha. Naktaka sum neiloute chu ki candidate ngaihna siam lou chih dan kha, i ngaihdan ahi a maw mai na. Huai hi na nang bang leh, sum a nei ahi di hon chi leh om mah un te maw. Huai hi na, bang a nang campaign na paipih sawm dan huan a election om hun chiang a bangchi bang a hiai sum zat nang kha hong omlou theilou di hi na maw. Bangzah bang nei a, huai chiang a bangchi tuk a, muanhuai tham nei dia leh voters te mah huai kha non gen khe diam. Election chinna dia maw. Sum kia lampi khat kia omlou chu. China ka lut dek a kha. Mi na chu sum bangzah na nei China na lut dek a. Kha teng a expenditure lakh 1 pia chu China maw. Ken neilou dek chu. Maw. Ahihleh, mi sa na nei hia neilou, theih leh neilou. Leh ginna China kum 10 bawm dek chu. Maw. Ahihleh, politics a i lut dia leh, vote a chinna dia kha, sum kia hilou chu. Sum kia hileh, nidang in bang leh, last election leh sum hau mah te kei ve leh. Sum power kia hilou in chu. Ken chu ka gen a kha, ka election manifesto bang ahia chih leh. Chinna dia ka manifesto chu bang. Vote zonna manifesto, chi phot ni. Sum tungtawn a vote leilouh, i tawp mai. Sabel tungtawn a vote zon louh di. Numei thangtatna tungtawn a vote zon louh di. Huaite kha ken hilou mawngmawng di. Zan lam, zan leh mi khat in phone a chu. Imphal a damlou mi khat om a. Publicity dia leh hoih, na vote zonna lei kawm in a. Huaite panpih ding in a, sum bangzah hiam ka kar ka chung hon pe ve chu. Ken chu. No, no, no. Ken huai dan a kuamah hilou di. Ka panpih ut a leh, ka vote. Maw, mu utna ziak, publicize utna ziak a ken huaite hilou di. Ka panpih utte chu panpih di. Vote zonna kuamah panpih lou di. Maw, huai chu ken chu ka, mi panpih chih khong khong, vote muhna dia panpihte chu, ken chu utlou hi mi. Huai chiang a, ken ka gen chu, ken sum a mi zoh sawm lou, a lungtang uh zoh sawm kei chu, a lungtang uh zoh sawm. Tuni a, ei lak a, a gilkial, a dangtak, thudik duk gai, deih, a tak mah deih, a lem deih nawnlou, kipum dim tai mah. Kei leh, kei bang kum 49 hita kei chu. Zan 1st November kha ka birthday a maw. Huai kha, bang ahia chih. Khatvei leh ka vote khe nailou kei bang ken. Bang ziak. Ken chu gutate ka chi mah. Huaite, mi muanhuai, mi chitak, gam leh nam a dia hoih taktak om kei leh ka vote manpha tak chu ken khelou. Ut a leh nu leh pate veng sung khong in a, veng sung development khong maimai na zang lou, chi khong a, ana ka khisak maimai. Tua chu, kum 49 ka phat a, ka vote kha. Kei leh kei ka khiak mai lou di. Huchi khop a. Huai ziak a ken chu, tu bang a leh kha. Kon gen di. Tuailai tampi takte ka nung zui ta uh. Tuna leh agent kha. Mi 20 val nei ta kei chu. Ahihleh ka agent te kiang ka gen bang a chia. Agent te qualification. Law neilou di. Verified supporter, own supporter tu na hi diu. Nou leh nou sum na kisen diu. Huai na ngah peuh leh kei zen a ching di na hi chu. Kei kha, kei a dia hong ding hilou kei chu. A diktak a gen a maw. MLA tampi takte kha, amau lalna di maw, te kha vote va campaign e chu. Ka vote na deih di leh, hiai zah hon pe lechin kon vote di chu maw. Ken ka gen chu, zum leh zum lou na hia chi ut sim kei chu. A khatvei thu a va gen pah dia chu hong kilawm lou deuh maw. Kei kha, kei a dia, kei lalna di, kei thupina di, kei hausakna dia hong ding hilou kei. Huai lam en hileng, tuna leh China leh lut thei kei ua. 10 years, ka record hoih mahmah government toh kisai bang a leh maw. Hon theihpihna leh. Huaiziak US a leh lawm tampi nei kei ua. Canada leh lawm nei kei chu. Maw, ka tate education di kia ngaihtuah bang hita leh, lut thei kei chu Canada leh. Sepna hoihtak leh mu thei kei chu kei. US bang leh ka lawm tampi om maw. Amau local Native American, Native Canadian te kha hon deihsak tu tampi nei ta kei chu. Ai Korea mah bang bang leh nidang a lut theihna hun chance nei. Huai leh na lut lou. Ka lunglutna chu kikhek danglamna. Ei leh ei a su kei hausak ut lou maw, hausak ut zenzen e. Hileh a diklou a hausak kha ka deih kei. Huaiziak a, dena ka gen, vote i zon chiang a leh, huchibang a, kei, mi tampi takte MLA ka hong dinna ziak kha, kei thupi utna ziak, ahihkeileh kei hausak utna ziak, ahihkeileh kei lal utna ziak a hong ding hilou kei. Mipite lalna dia hong ding kei voi. Ken chu ka chi mai, mipite a dia vote zong kei voi. Ken gen kei chu huaite hon ngen te kei leh, nou a dia vote zong kei voi. Te khin a, Silian a dia vote zong kei chu. Silian kha hong hat a, nang na hong hat a, mipite na hong hat ua, nong zalen ua. Na lungtang ua, na lunggulh mahmah thil te uh, nong muh khiak ua politics a maw. Huai dia, huai, nou hausakna di, nou hatna di, nou zalenna di, maw. Nou a dia vote zong kei chu. Huai ka vote zong a leh bang a ka sen. Ken tha leh zung tampi seng a, maw, khohul kai zen a, ka na sep suah sa sum a, maw, nou a dia vote zong kei voi. Huai leh, non panpih dui zou lou di. Khatvei bang, meeting sam kei chu, ka sapa kha. Hong pai un ka chih leh, khenkhatte chu, amau va condemn nai pah lou. I lungsim put uh diklou dan ka gen khe, ka gen maw. Meeting sam, hon pi in khong chi. Na, ka rem e, i gam leh nam a dia theih tawp kisuah, hon pi in khong chi maw. Kei a dia sem dia kikoih uh diam ka chi. Huchia kikoih phot uh ngai lou dia. Huchia kikoih i hi chu. A kua kua leh maw. A huai diklou chi leh, huai dan a non koih lou diu kei. Kei huaite dan hilou ka chihna thei diu. Te khin a ei lak bang chu, MLA pa kha, like a god. Pathian bang a kikoih. Gam hon petu di. Maw, i lampi tengteng hon bawlpihtu di chi a kikoih. Ken chu ka chi kha, MLA kha, mipi servant ahi maw. Ahihleh MLA pa om kei leh kuamah kam nei omlou di. Lampi leh sikai vet di. Pathian ahi chu. Maw. Na hon petu di, i sep di hon petu di. I qualify na, i nasep gimgak dan tungtawn a kam kimu di ahi chu maw. MLA pa hi zenzen lou ahi chu. Huaiziak a kei kong dinna ziak kha, huai lam en a hong ding hilou. Mosi ngaihtuah diu. Mosi kha Pharaoh lal toh, Pharaoh hihtheihna om ahi chu amah maw. Pharaoh tapa bang a om ahi chu. Huai a thupina pen hong nusia a, a mite toh sukgentheih poisa lou a hong pai chu. A ziak chu a mite empower a sawm ahi chu maw. A mite suahtakna di a saltanna pen uh a ngaih poimoh luat ziak a politics hong lut ahi chu. Kei leh huai dan a kha, i mite suahtakna di, a hatna di ka deih ziak a politics hong lut kei chu. Huaiziak a kuaman sum non nget nawnlou diu. Mipite lak a leh kon. Na suahtakna di hong pang ka hi, chih na thei a, maban hun a leng, nang leh na na pan di. Ni tham. Huai chiangin a pawlpi tuamtuam i nei a, huailou in a hel pawl bang leh maw. I election peuhmah chiangin a, i hiai bang a pawlpi tuamtuam i neihte support bang, ahihkeileh hel pawl khenkhat i neihte support bang kha poimoh ngaih mahmah khenkhat bang om thei maw. Huai hi in a amaute support kha poimoh lua in na thei a. Ka poimoh pen chu bang ahia chih leh, Pathian support. Pathian deihdan kha poimoh masa pen. Huai pen chu kei kong din tung bang a na thei di chu, kua support chu masa lou. MLA a dia hong ding di ka hi. I miten poimoh hi. Chih ziak a hong kipan kei toh. Ka zi leh hilou. Ka zi support leh ngen masa lou. Zero support a hong ding kei chu. A ziak chu Pathian deihdan ahi ka chi. Tua kha, ka deihdan hoihtak a kong gen chiang kha, ka zin chu, eh, hoih e hon chi a tua hon support maw. Okay. Ka zi in kha, huchibang a kha, huai dan a pai tou kei chu. Huaiziak a tua, mipite khong bang leh, hoih non sak tua leh, non support di ua. Tua ka deihna pen kha Pathian deihna bang a i kipi ding. Pathian kha politics sai di dan a blueprint ana hon pe khin ahi chu. A blueprint om khin ahi chu. Nam kivaihawm di dan, innkuan kivaihawm di dan, maw. Huai tengteng a blueprint Bible a om vek ahi chu. Huai dan a kipi di kichi ahi chu. Maw. Huai a kipat i gamla deuhdeuh deuh, i saltanna, politics a leh i saltanna thuk deuhdeuh, thuk deuhdeuh. Kimangthang deuhdeuh ahi chu. Tu chiang bang kha, i nam hihna, i nomenclature hita leh leh, hat deuhdeuh hi chi chiang a, hat lou deuhdeuh, a batna chiang om maw. Huaiziak kha kingai poimoh lua ahi chu. Huaiziak kha Pathian a kipat i gamlat luat ziak. Huai a blueprint, Pathian a blueprint, political blueprint pen kha. Huai kipat i gamlat luat ziak ta. Huaiziak kha tua, ken chu ka chi kha, kuan support deih lou di. Maw, mipi support leh ka deih. Pawlpi support leh ka deih. Maw, ka deihna. Hon sak tu, hoih a sak tu leh hon support leh. Huchi lou a. Amau, te kena a mipi deih, bang a, a pawlpi hiam ahihkeileh, huaite, ken chu ka deihna ziak hoihtakin ka gen dia. Huai tak a, amau hon support tu leh. Okay. Ka deihna te kha khek di hilou, kei chu kei chi la. Kuate hiam party khat maw. Ideology hong dinpih sawm. Wow, non support a leh, hiai party ideology kon paipih di, huaite hilou. Na theisiam la ka gen dan. Huai chiang in a free and fair election i chih kha a poimoh pen ahi a. Fair tak a election hun a kha, i vote khiat theihna huan a, a tangpi in a gitena i gen mah lut nawn leh sum a kileina bang kha a tam mahmah mai a. Huai bang teng kha election chia i tuah tou gige hi a maw. Tutung in a i tuak kei di leh chi thei tuan kei a, i tuak di leh chi thei kei a. Nang sum a kuamah lei na sawm kei a. Hilele midang in hon lei ta di chu maw. Sum in a vote hon lei bang om ta leh bangchin pan na la dia leh. Huai chu ka campaign strategy kha. Huai a ka campaign hun a kha mipite tu bang leh public a hon campaign ta kei chu. Ken chu ka chia ka lungkia louhna kha. Bang ziak ahia chih leh. Campaign a kuan kei chu inn tampi leh va lut ta maw. Amau hon dawnna uh chu MLA pan, ahihkeileh ama pan maw. Sum lakh 1 hon piak sawm a, ahihkeileh, hileh ka la ut kei chi kha, tam a tam uh chu. Tam a tam uh. En chia i theih dan a kha, mi tengteng in a, mi tengteng kha sum a lei theih dan a kingaihtuah. Teuh lou. Ken chu ka mu a tam zaw, huai a mun khat veng khat a pa bang chu, nang ana kipei gige chu. Amah bang chu tuni a kei a dia supporter kha, mi 50 60 khong mu ta maithei. Hileh aman gen ahi chu, sum hon ngen lou di. Hon lamen lou di. Hon piak dek leh lou di chu. A hoih deih ta. Huchia gilkial dangtak kitam lou ta chu. Huchia ken chu ka chi sek a. Jesu kha, mikhialte a dia hong pai vai. Kei chu maw, huai a dik deihte a dia hong pai. A dik deih tampi ki om ahi chu. 50, 60, 70% lam ki maithei chu kei muhdan a maw. Huaite vote, huaite deih bang candidate hong hih sawm kei chu. Huaite lunggulh pen. Politician a neih ngeilouh pau maw. Mi chitak, mi muanhuai maw. A khut siangthou maw. Huai a muan theih dia kha hong ki campaign ahi chu tua kha. Na theisiam hia? But huai kon gen, but non muanna ziak uh khat kon gen lai. But ya kei kum 25 na sem ta. Pathian na maw. Ka khut a. Hileh ana buah ngai lou ka chi. Huai pen ahi chu kong dinpih maw. Ni tham. Huai chiang in a, i singtang mite cause i chi hiam, i singtang mite rights toh kisai kha naktakin i gen sek a. Zan a i thu khat Imphal lamte khat toh i na hon gen khak maw. Imphal bang a kha ei singtang mi in a hanmun kinei nawn lou maw. Huan a i tribal colony bang kha i phut mai a i building thak tun khiat di chih khong kha a tup dan uh hi. Huan a i biakin tuamtuam omte bang leh phut mai di hita. Huai kha i order khong bang leh suah. Hichia kinang tuahtuah in hilele tu dinmun a kha Chingmeirong khong a hanmual i neihsate bang kha singtang mite kivui thei nawn lou. Huan a Langol lam a hanmual a leisa khong bang uleh bangzia zuak na hi ua chi a kha amau sung a a sum khong kileh kik sak a om. Chih khong kha tamtak ana tuak ta uh Imphal bang kha, awl awl a, a kivui ute hiai Lamka lam a hong kipuak tou hong ngai mai di bang ta hi chu. Hiai bang dinmun teng i tuahna bang a nang i rights toh kisai a pan na lak didan hon gen diam? I rights kha tua i gen bang a, India Constitution in a maw, right hon piak ana om mai chu tribal te a maw. Tekhin a Outer Manipur a ki om mai ve maw. Huaiziak Outer Manipur te'n a kha right and privilege i nei om mai chu Constitution maw. Huai kha ken kha Constitution expert ei mi tak lak a te toh hong study di kei chu. Hong study ding a huai pen kha tua i neihsa te kha implement tua Meitei te'n leh tua amau kha Inner Manipur chi mai ni. Huaiziak a huai a right uh zang a kha i chu tribal te hon hawl khia uh chu chi mai ni, theisiamna ding in a. Huchibang a kha tua Outer Manipur, a biktak in a Churachandpur ei constituency ahi ziak in a. Huai kha ken chu hong focus ding a, huai i right te uh kha implement hong sawm di kei chu. A poimoh leh amau hon hih dan a hih thei mai di chu hiai kha. I hoih lou tel. I houlimna nuam a, a tawpna pen ding in a, hiai tua i houlimna te ban a na gen beh ut om lai bangbang te maw. Huan a, i Churachandpur mite a ding bang a, bang ziak a nang hon vote di hi ua chih te khong a tawpna pen ding in a non gen diam? Gen ut a tam mahmah maw. Tua ka gen a kipat a leh ka dinna na thei chiang tam mai dong ka gingta. Hileh ka ngaih poimoh mahmah khat, den a i gen nailou khat kha political demand toh kisai bang a leh. Nidang in a, tunai a candidate dite khong bang leh a interview na te khong ka en sek a, Sixth Schedule bang, singtang gam teng a maw, koih ding a pan ka la di a chi pawl bang a. Ken chu ka ngaihtuah, Sixth Schedule kha singtang tengteng a impossible ka chi, a ziak bang ziak ahia chih leh, Naga te toh central government bang kha kihouna na nei khin ta uh chu. Sixth Schedule a lungkim di lou. Naga te kha Sixth Schedule mu khin ta dai deuh. Sixth Schedule dia amau a sisan uh suai lou uh chu. Hei siam na. Amau kha center toh kihouna uh kha bang ahia chih leh, Sixth Schedule dia leh amau chu separate flag, separate constitution. Hong kidai ta chu. Maw, ahihleh en huaite Sixth Schedule a va zou zou di. Sixth Schedule ahihleh only for short term, the long term goal will never be there. Huaiziak a amaute suk lungkim zou di lou, huai Sixth Schedule maw. Huaiziak a, huai ban a, khenkhat te'n a 3B long chin a, 3B bang leh, Naga te lungkim dam huai tan. Ken chu questionable kei chu. All over hill area. For the short term, hoih maithei. Hileh long term a political world hong ki clash di chu. Huai kha et vengveng di. Huai ban a, ken chu ka chi a ground reality toh kituak a na sem di maw. Tekhin a, ei a, ken chu ka chi kha, ei lak sung bang a leh, bang a hiai, Lamka district khong ana demand om uh chu. Tribe tengteng leh hon thukim ta uh chi maw. Huai bang kha, maban a lam et huai hia chi hon en di hon study ding a. A mi siamte toh maw. Law lam a siamte ahihkeileh tua, nam makai tengteng toh, a tunna tan hon study. Huai tuk a, huai a kipat a ken kha pan hon lakpih di ka chi Lamka district a dia maw. Lam et huai om a leh maw. Huai ban a, pawlpi te'n a tuni'n a, hiai a, TC within Sixth Schedule chi huai chu. Huai bang kha excluding Naga area toh hong kithei chu. Huai pen bang leh ken chu, a hih taktak theih di leh chu. Huai kha i pai khawm di, i sep khawm di. Maw, chiang ai toh. Tua MLA khenkhat in a tuam a political demand tuam nei. Khenkhat te'n a pawlpi in a tuam political demand tuam nei. Huaite kha ken chu bang, manthat vai ka sa, manthat vai maw. Huchibang ahi lou di. MLA khat i ziak a ei khut a thil tengteng om hilou ei chu. Thil himhim political demand i neih dek chiang a, huai area sung a ahihkeileh a huam sung a, a stakeholder tengteng te toh hoihtak a kihou masa di. Hon oppose theitu di tengteng te kuate a chi thei masa di. A hel pawl hi na, a hel lou pawl hi ta leh. Ahihkeileh a pawlpi na pawlpi lou hi ta leh maw, nam makai te tengteng toh kihou masak vek phot di. Huai khit chiang a, hon oppose tu di hat tak om zou nawn lou ei, chih theih chiang kha political demand piak chauh di. Chih khong ei chu kei ka tup leng ngim lam maw. Huai chu ka ngaih poimoh nawn penpen di chu ken chu, ei leh ei huang sung kha hoihtak a, bit tak a omsak phot di. En kha inn sak inn khang te khong, ahihkeileh i veng sung, ahihkeileh i kim i vel a mite kha va kingaihtuah masa sek. Huai kal a min advantage a hon na lak khum un. Thil dang hon na muhsan daih zel huai chu. Huai hilou a, a poimoh masa pen di chu bang ahia chih leh, en kha i huang sung hoihtak a, bit tak a bawl masa di maw. Kip tak a bawl masa di. Huai khit chiang inn sak inn khang te ngaihtuah thei pan kei dia. Hilou maw. Huai di dan en chin tua kha, hiai a sangpi a va demand te, huaite i taisan kei di chih leh, Huai pen tup pen a nei masak lou di, i tup pen di chu i huang sung tua, i neihsate thil tampi ta, tribal right toh kisai bang ahihkeileh thil tuamtuamte, i right te, privilege te kha humbit masak di, phuah masak di, khopite khong phuah masak di, district khong phuah masak di, maw, Lamka district bang, level tan khong bang kha ngaih poimoh pen a ngaih masak di chu. A banban a step step bang pai di chu. Ena hiai leh ei a huang sung hoihtaka kihumbit masa lou a, hiai thil dang ngaihtuah chiang kha, gutate hong lut sek uh chu e maw, i huang sung a kha. Gutate nu dang ang gam tang uh chu. Huai dinmun leh chu politics leh, hiai namdangte khong chiang lut uh chu. Maw, huaite en a dal na jan leh kithei tuan lou. I huang kha, a lock omlou chu, a lock. Chi mai, kip tak omlou, mi nu dan a hong lut te uh chu maw. Huai kha, i kulhpi kha, i bawl masak ngai. Huaite tengteng kha ken chu ka ngaih poimoh mahmah a. Huai kha, demand i chih khong mawk nei di lou. A realistic hia, a hithei taktak na di a, unopposed tu di kuate, thei. Zil masak ngai huai hoihtaka. Mawk demand dite hilou maw. Huaiziakin a, hiai tengteng kha, ken chu ka ngai poimoh mahmah a. Huai chia, hiai a, ka gen bel ut chu. Tuni'n a, huaite ahi ta. Mipite'n a leng non thei mahmah ta ding ka gingta tua. Kong dinna ziak hiai teng kia leh maw. Gen di tampi tak chu om. Hileh khat ka gen nop utna chu. Zomi, Kuki, Mizo, Zosuante chi mai ni. Hiaite lak bang a leng. Ken chu ka chi mai kha. Zomi kia in hon gawmkhawm zou lou di. Kuki kia in hon gawmkhawm zou lou di. Mizo kia in a leng maw. Hileh ei lak a kha ki respect tuah di. Kuki a kichi uh chiang Kuki na kichi lou. Zomi a kichi uh chiang Zomi kichi di. Mizo a kichi uh chiang kichi di. Ki respect tuah di, ki zahtak tuah di. Huai kia kha lampi hing ka thei maw. Hon gawm tu thei di taktak chu bang a chi. Thutak, dikna, Pathian thu bang a. Huai i ki respect tuah chiang a kha. Ki gawmkhawmna, ki tuahna, ki lemna om thei pan chauh di. A Zomi min a gawmkhawmna sawm a leh, om lou ni, lawhching lou ni. Kuki min a leh, lawhching lou ni. Mizo min a leh, lawhching lou ni. Ki respect tuah. I unique identity te maw. I tuamna chiat pen kha ki zah tuah di. Huai ban a, a Zomi context a en nawn ta leh. Paite om a, Vaiphei om a, ahihkeileh ma, kua kua, nam kuate maw. Huaite kha, i khantouhna di chiat kha kuamah kila lou di. Maw, unity in diversity kha paipih di. Maw, ka chia, Vaipheite nam khanna di, dal lou di. Paitete nam khanna di, dal lou di. Simtete nam khanna di, dal lou di. Zote nam khanna di, dal lou di. I nam chiat, i culture chiat kepbit di. I pau i ham chiat kepbit di. Huai kawmkal a boundary theisiam di. Maw, i nomenclature chu Zomi ahi. Hiai a larger majority context in gen ta leh maw. Huaite Zomi leh gen sian lou ni. Maw, Zomi leh zahtak di. I nam leh zahtak chian di. Huchi leh kha ei a kha, bang a, kilemna leh muanna. Maw, hong om thei di. Ahi chih kha thei ut a, huai ban a, ka gen nawn ut khat chu bang ahia chih leh, a tawpna ding in leh, ahi ta ding a, hiai bang a, vote zonna toh kisai in a. Ken chu ka chih chu. Vote i zonna leh, a dik a mite i zoh ngam kei dia leh, hong kisa, se da mang kei chu unqualified ka chih chu. A ziak chu, mipite i ta, politics kha, mipite lampi dik a pina dia i zat di vai, hilou maw. Mi khemna di. Hiai, a tung a kipat a nang vote hon lei sawm pa leh chu, hon khem pah chih nei chu. Hiai politician pa, hiai nam makai pan kha, nam makai di pa, ahihkeileh mipi palai di pa chu hon khem ngal pai vai. Ken chu, deih huai pa chu, nam makai leh, nam melma tuk in ka mu mai. Ken chu ka chih kha chu, lampi dik a vote i zon ngam kei leh chu, unqualified candidate for mipi palai maw. Chi, huaiziak a, a ban a, den a ka gen. Kei kha bangchi hong ching di ka hia. Ka chin theihna di om mai chu. Ka supporter khat in chan chu. U Khum, nang chu hon deih mahmah ka hi. Hon chi maw. Hilele, na opponent te hat sim thou a, bang a chi diam a hon chi. Hileh, hon vote di ka hi, hon chi. Na ching taktak na diam a hon chi. Ka chin lou dek hak dek lau maw. Hilele, hon vote di ka hi. Ka dawnna chu bang a chi. Non vote di leh hun ve leh. Non vote leh ching di ka chi, chi nai chu. Hilou maw. Kei non deih ua leh, maw. Kei non deih ua leh. Ka dinna pen dik na sak ua. Nou interest a kei vote hong zong kei chu. Maw. Non deih ua leh, hon vote leu chin. Hon vote chiat leu chin. Ching mai di kei vai. Kei a dia na vote non piak uh kha haksa lou chu. Polling booth a na va hoh di ua, na khut tang na. Na di, kei omna pen kha bulb hong hi mai te, government in a hon approve a le chu. Bulb kha na mek gei di ua, na mek ua le kha. Kei a dia. Vak vote gei. Mai vak gei. Tua, bangziak a bulb kong tel na zia. Midang loi, ya pa ka be, pa ka na hamphatpih a mek le vak na lou chu. I mek mek kha vak hong ngei sa man di. Mial khep khup ve le. Kei a kha chu, ka dikna di kei mawk chiang a. Ka political ideology di kei mawk chiang a. Christian democratic ideology hong pansan. Muanhuaina dikna maw. Huai de na mek ua le, vak de chu, vak teitei de. Huaiziak a kha, a vak na de ya. Ahihkeileh mek mek a lou, mek mek a le vak theilou te na mek mek lai diam. Lametna nei nawnlou te chu tua kha, politician tampi tak te ngaihtuah, ken makai tampi tak te na kimu ta. Mupi ta kei chu tua kha. Amau ka kihoulim sa. Eh, Khum. Lametna di om nawn kei. Ei le kilung kei op ta hi chu. Makai khat in a chu. Lametna nusia de chu. Tua i makai te'n a lametna nusia ngei nawnlou ei chu. Maw, lametna om nawnlouhna chu. Manthatna, political suicide chi ei chu. Maw, la ei le, tua makai te'n a lametna om nawnlou ahi chih a thei zen piu a. A hoih dia lamet nawnlouhna ua kha, kipeipei lai uh, ka ngaihtuah chiang chu, ka chu. Ka khasiat thu a suak sa kei chu. A lametna om nawnlou chih thei zen pi a bangchi a kipeipei lai uh. Political suicide ei chu. Mi lametna, mimal bang le lametna neilou te bang chia chih le suicide uh, kithat uh ei chu. Min sia le poisa lou kei chu tuni a. Bangchi a lametna om nawnlou a, om, huai kol sung a koih koih ula. Lametna om nawn kei chi ua le bangchi a huai sep sep lai ula. Sem nawn kei le uh ve le. Lou maw? Huaiziak a, tuni'n a eite'n a bang a, i poimoh pen chu bang ahia chih leh. A khut siangthou. Bang e amau sang ka qualify lou na. Huaiziak a ken chu hong ding ngam kei chu. Kei a vak om. Mission field a ka lutna ziak bangziak ka lut ngamna ziak. Kei a vak om e bai. Huai vak pen a va kong dinpih. Bangziak a ken la lut ngam lou ni. China kum 10 communist gam a ka lut ngam a leh hiai Christian gam gam mai mai. Hiai bangziak a lut ngam lou ni. Nou leh bang a na vote uh non piak ngam lou na di om a. Doi lok hon. In chu non pe kei mai thei uh himahleh. I gam leh i nam taktak, i takten che chu na vote manpha tak uh non na pia un. I gam, i nam, kei a dia, kei hamphatna di, kei lalna di, kei thupina di hong ding hilou chin. Mipite thupina di, mipite zalenna di, mipite suahtakna di hong ding ka hi. Nang a dia, vote zong ka hi chih kithei lan. Na panlak theih dan a na pang e. KZN te kiang leh gen kei chu. Ka gen chu bang ahia chih leh. KZN te kha loh pe lou. Nou leh na an nek hun uh hiam maw. Ahihkeileh na sep uh, na nasep uh sukbuai ngai lou. Lawm leh vualte toh na kithuah hun uh hiam. Ahihkeileh bang a maw. An nek hun, den a i gen bangbang a. Ahihkeileh i circle, influence circle a kha, i nasepna mun a te. Hichibang mi ahi de, i gam leh nam in a, chi'n a, kei a ding in a, ana vote ana zong ding in a, kon ngen ahi. Nang a dia vote zong hi di nei uh chi nei la maw. Nang a dia, na suahtakna di, na hamphatna di, na lalna di, huai kingaihtuah. Kei tuni a hong ding ka hi chih hi mipite'n a hon mangngilh lou a. Na vote uh manpha tak, i gam, i nam a dia, hong ding ka hi. I gam ni, i nam a ding sem phot ni, i neihte seng ni, poisa kei ni. Ei mimal a dia kha. Pathian vualzawl tak a, na i sep hun ta. I den a ka gen bangbang a, i gam i nam suahtakna di taktak, damna di, development di taktak bang a chia. Chihtakna, muanhuaina, kuhkalna, ginomna, dikna, itna. Huaite chu i gam hon khangtou sak tu ni. Hiai development fund corruption money te hilou ahi chi. Theihna Israel te khong, Dubai chihte khong, ahihkeileh, en ta leh. Amau dinkipna leadership hoih ana neih ziak ua, gamdai bang mai gamte, bang a tuni a khuaizu luanna gam mah bang a, gam khangtou pen most developed countries te lak a hong tel pha ta uh. Tuni a Bihar en nawn ta leh. Bihar i et chiang in a, gam lianpi, state lianpi ahi a, Lalu Prasad hun lai khawng bang kum 10 val tham in a kivaihawm ua, hilele tuni in a, a gamte, a resource omna munte bang, state dang hong hita, amau gamdai bang mai hong suak ta. Huaiziak a leadership hoih poimoh lua hi, leadership hoih poimoh lua hi. I gam i nam in a, maw, Pathian deihna mah khut siangthou poimoh ahi, huaiziak in a, huaite, huai dia kei hong ding ka hi. Huaiziak in a, midang sang in a, kei ka chitlouhna di leh ka thei tuan kei, a ziak chu ka khut pen a siangthou ahi. Laisiangthou in bang a gen ahia chih leh, sum leh pai sang in a, min hoihna, a manpha zaw. Diktatna in a nam a tawisang. Na nam na tawisang ut a leh hon vote in. Kipahhuai a, U Khum, tuni a hiai a heutupa James Hauzel, a tamzaw in a James Khum Hauzel chia leng i theih uh toh i houlimna hi teng hun sak ding a. A hon gen a i thei a, maban 2022 MLA election om chiang a candidate khat ding ahi a. Sum toh kisai a hon genna, sum leng seng lou ding, huan a i gam leh nam itna tak toh hong ki candidate dek amah bang a mi chitak i neih ziakin a kipahhuai a, na vote kha i tuai gente bang in a piak tuak i sa hi a, huan a midangte bang leng hiai bang a hon kihtou di hi a, na lungsim a ngaihtuah detdet inla, i gam leh nam a ding a hoih pen ding kua hia chih kha nangman tel inla, vote om chiang a sum a lei thoh mai a, voter khat hih sang a i deih pen, i gintak pen khat i va mek kha, huai pen i rights i exercise na hoihtak ahi chih kha i thei ding a, sum a kilei thohna tawpsan ding a, siangthou takin a maban election sai in om thei leh chih kha i deih pen ahi. Tuni a i program uh hiai teng hun sak di, kipak e.